Достар, ВКонтакте накрутить мне нравится, накрутить комментарии друзей, накрутить участник группы Гаудар Олады, накрутить голос, голоса и опросы дать курю отрасль, мана осы сайтта vkmix.ru сайтында осы мүмкіншіліктің бәрі бар. Мен сіздерге сайтын көрсетері, мені vkmix.ru, яғни көріп отырған болар сіз. Сол сайтқа кірдім мен өз логин атынан, сайт бір жақсы алаяқ емес, репутациясы бар. Яғни, біз задание орында көрек. Сіз дейтін мұнда задание орындасаң, сізге бал жинайсыз. Мінекі вступить в группу дейді. Мен вступать lost girl дейді. 4 бал береді кен, выполнить теміз. Мінекі жанадан вкладка ашылады. Вступить в группу. Бір жақсы достар, сіз ол группаға вступить етсеңіз, сіз шыға алмайсыз. Себебі сайтта сондай функция бар. Шық кетсеңіз, сізге яғни штраф береді. Мынау 5 балл береді екен. Рассказать друзьям. Рассказать мен онша жақтырмаймын ондай. Miami.kz дейді. Қазақстанның сайттары жүр. Вступить. Неше түрлі группалар бар. Яғни сіз балл жинайсыз. Менде 45 балл. Тағы да показать еще задание дейін. Выполнить. Яғни мен топтарға жасап отырмын. Зачислить автомат түрде бір жас вступить в группу. Тағы да вступить. И мысал ретінде мен сізге көрсетіп жатырмын қысқадан қысқа. Добавить. Біреуге подписчик болуыңыз керек бір қызығы. Яғни заданиенің түрі бар. Яғни обмен десем болады. Екіншісі май задание дейді. Яғни заданиеден жаңадан задание қосуға болады. Мінекей мен біліп жүремінде мысал ретінде 4 балл беремін. Одан кейін 10 адам мысал ретінде жасап көрдім. Майы штрафы дейді, мен 1-2 штраф жасап көріптім. Яғни 2 адам, топтан шық беттім банағадай. Сол үшін маған штраф берді, бірақ дәл сол арада қайтып көрсең ештеңе болмайды майы жалпы. Біруге жалпы беру болады шық өткен үшін майы статистика дейді. Менше задание, 30 задание орындадым, 1 задание шықты, 6 заданиені скрыт еттім. Настройка дейді. Настройкамыз ауыстырып пригласить друга. Өзіміздің адам шақыру болады. Мен сіздерге осы ссылканы осы ссылкамен тіркелсеңіз, сізге яғни 15 балл береді және 15% береді. Помощь дейді, яғни сіз банады служба поддержкеден көмек сұрай аласыз. Реклама, осындай реклама жасауға болады мінекей сайтына. Премиум дейді, новый возможность премиум береді, ол бізге керек емес, бірақ егер шығынданымсеңіз болады. Онлайн бот деген қосып қойсаңыз, ол автомат түрде өзі жасай береді. Мен оны жасап көрдім, неше түрлі капча шықты, яғни капча білесіз, банағыдай ағылшынша әріптер, соны жазып отыру керек. Автомат түрде сіз 1000 теңгеге бір айға сатып алуға болады. Өзі жасайды, негізінде окупиться етеді екен. Себебі 1000 теңге не бәрі жоқ, сіз запустетсеңіз, бұл автоматты түрде өзі топтарға жазылады, өзі подписаться етеді, өзі мне нравится басады. 1000 теңге сіз біршама мүмкіншілік болады. Сол балды сіз банағыдай осындай заданияларға аударуға болады. Мысалы, накрутить мне нравится деп көрейікші фотома. Ссылка дейді. Так, моя страница. Мінекей копируйте адрес ссылки бастым. Так, ставить. Неше балл берем? 3 балл берем. Количество дейді. Количество. Неше адамға дейін бастым мысалы. 10 адам жарет. Тез болады, как көресіз. 3 балл берем, создать. Міне, с вас списано 32 балла дейді. Яғни, все задания мінекей, как көріп отырсыз. Мои задания кремс. Мне нажмите меня на фото выполнить. Мне әлі секунд, 2 секунд болды. Былай тұрғанда задание выполнить. 21 адам лайк басып саған 3 балл бердім. Мне енді мен крем. Мне Елена сіңі понравилось, Черная брат понравилось. Яғни көбі орыстар. Россияның сайты болғаннан кейін лайк басып саған обновление жасаймын. Одан кейін аукцион дейді, сіздің балыңызды аукцион қоя. Жалпы қатыспаған кеңес берем, себебі көп-көп балдар қатысса, бұлар ұтып кетеді. Яғни аукцион сіздер білесіздер. Конкурсқа қатысуға болады, топ 100 дейді.
бір адам неше задание орын, Денис Горский 43984 задание орындаған. Бірінші орында тұр Машенька Андреева 34563 дейді. Блоктары бар өздерінің, яғни новости бар осы сайттың, форумы бар, помощь, көмек сұрауға болады. Сонымен білесіздер, осы сайтта VKMX-те неше түрлі задание орындап, сол задание бал жинап, соны өзіңізге достыққа болады, немесе басқаша осы неше түрлі заданиені айналдыруға болады. Менге 22 нравится басқан. Рахмет сіздерге.